Labas vakaras ir norėčiau, norėčiau pirmiausia pasveikinti Turkijos rinktinę su nuostabiu, su, nu, su šeimų, jie neturėjo toj grupiai būti, jie nepriklauso toj grupiai. Noriu pasveikinti Štefano Kuncą ir pavydžiu jam, Štefanui, kad turi tokią komandą, tokį potencialą, tai, tai futbolo ateitis ir tai Turkija gali didžiuotis tą komandą. Turkijos visą liaudį, taip kad sveikinu Turkiją. Kelionė um, ir, ir kelios valandos mūsų čia galėjo nebūti. Nes situacija buvo kritinė Kororų salose, bet mes priimėm rizikingą sprendimą ir, ir dėl tikrai sunki kelionė, ne, nu, nėra net kalbos ir ką žaidėjai šiandien atliko, tai aš sąžininkai, mūsų trenerių visas kolektyvas, mes netikim to, kad jie ką padarė, nes jūs jeigu žinotumėt visas niuansus mūsų kelionės, tai yra, nu, buvo baisu. Normaliai, tai tokių sąlygų labai sunku žaisti. Žaidėjom, dėkoju, padėkoju už, už kovą ir turėjom kažkokių už žaidimą, turėjom kažkokių gal pusiau momentėlių ir manau, kad ne, nebuvom beviltiški, nes žaidžiam prieš, prieš labai didelę komandą. E, tabiki, varacaksınızdır ama ona rağmen ben takımın iyi bir ruh gösterdiğini düşünüyorum. ...iyi bir mücadele gösterdiğini düşünüyorum. Tabii ki daha fazla şans yaratabilirdik. Daha fazla aksiyon içerisinde olabilirdik. Ama buraya çok daha erken saatlerde gelmemiz gerekirken maça saatler kala ülkeye ulaşabildik ve bu durumda da bu maça çıkmak zorunda kaldık. Yine de başımızdan geçenlere rağmen takım olarak elimizden gelenin en iyisini yaptığımızı düşünüyorum. Tabii ki beklediğimiz gibi çok zor bir maç oldu. Çünkü Türkiye çok güçlü bir takım ve biz de zaten daha azını beklemiyorduk. İyi bir performans ortaya koyduğumuzu düşünüyorum genel anlamda. Çünkü gerçekten çok zor bir yolculuk geçirdik. Çok zor bir yolculuktan sonra buraya kadar geldik. Vaktinizi aldığımız için de gerçekten özür diliyoruz ama bunu yapmak zorundaydık. Bu maçı da geldik. Saatler kala gel gelmiş olsak bile oynadık ve takımla gurur duyuyorum. Elimizden geleni de yaptık. Tabii ki. E, kompakt olmamız gerektiğini, iyi savunma yapmamız gerektiğini farkındaydık. Maç içerisinde de e, elimizden geldiğince bunu gerçekleştirmeye çalıştık. E, Türkiye tabii ki başka seviyenin takımı, başka seviye bir milli takım. E, biz de e, elimizden geldiğince onlarla mücadele etmeye çalıştık ve e, yapabildiğimiz kadarını yaptık ve buradan da bu sonuçla ayrılıyoruz. <laughs>